Lele nih bang ya. Oh, kita ini. Wih, lele nih bang ya. Ini bang, biar saya tolong cabutkan tanda. Oh berarti di sini apa? Ini ikan lele pendatang. Oh, luar biasa. Ini pendatang arah datang nampaknya. Besar juga kan? Lumayan lah.
bisa ikan hidup, tapi nampaknya ikan teri yang dapat. Ada pula ikan apanya itu di situ? Sangat-sangat dan perkirakan cuma ikan suyu aja. Rupanya ikan keli pun ada di sini. Apa umpannya tadi bang? Rupanya cacing aja bang. Tapi mungkin dia terlalu lapar kan. Jadi cacing pun kena embat juga nih. Padahal tadi di sini apa ya ini? Cepat ya? Petik? Ikan petik bang. Kita pun nggak nyangka kalau ada ikan kelinya di sini kan. Oh. Padahal semuanya lubang ini ya? Iya.